Sherry Singh bizin ena inpe bonn manier e li pa kapav anons enn randevou avan li gagn randevou. Paul Bérenger inn lans ou enn pik samdi, Sherry Singh. Wi. Mo demann ou enn reaksion lor reaksion de Paul Bérenger. Ofet, atraver enn so bann intermedier favori, mo ti dan wikenn fini demann enn randevou e ki intermedier la ti dir mwa swa lindi, swa mardi, li pou zwenn mwa. Petet ena enn malantandi, li pa ti mo lintansion ofans li. Alor, inn ariv seki inn arive, li'nn dir seki ena pou dir. Li pa interese pou zwenn ou? Non, me li pa grav, ekoute, li enn lider, li ena drwa so lopinion, e si li pa anvi zwenn, mo aksepte li, biensir, pena okenn problem lor la.